Thank you, Dallas. Dating naka-Aerox. Yan, nakabike na lang. Pakina nyo. Uy! Let's go, Dallas! Pasok mo, Kyrie! Ay! Okay na. Sayang. Tatlo na lang yan, ha? 20 kanina yan. Tatlo na lang yan. Huwag nyo na i-choke yan. Offensive. Offensive. Foul. Ay, gagi. Graduate si Luka. Ala. Ay, gago ka. Gagi. Graduate. Challenge nyo, pre. Hindi pwede gumraduate yan. Challenge, challenge. Yan, challenge nyo. Maraming nakasalalay dyan, pre. Daddy Luka, huwag kayo ka-graduate. Please lang. Please. Rep. Parang awa mo na, Rep. Offensive mo na lang. Ayun na, tahuba rin na yung headset. Ayun na. Okay nang ina mo. Graduate si Luka. Ngayon kapag gumraduate sa playoffs, par. Uncle Drew. Kyrie. Tangina, ikaw na ang pag-asa ng sambayan ng Pilipino, Kyrie! Kyrie, suotin mo na yung maskara mo. Cut clock, 3. Taas kamay mo na. Nice D, nice D. Short, rebound, nice. Hey, Kyrie! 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 Alaksak! Kyrie! Kyrie! Walang screen! Ay, hindi, sige, center yan. Ayan, alaksak. Kyrie, pasok mo! Nice! Uncle Drew, isa na lang. Lapit ha, alalay. LK Calvo. Ay, puta ragis. Bawi, bawi, bawi. Oh, push. Offensive. Okay nang inang tawag yan, offensive, par. Ang lulupit nyo, Rep. May taya yata kayo sa Boston, mahahayop kayo. Depensa lang, depensa. Si Calvo. Oh, si Horford. Depensa kay Drew. Babalik kay Tatum yan. Nice. Sablay mo, Calvo. Tangina mo, Calvo. Bakyo ka. 6 na naman, par. Basket tayo, basket, basket. Laksak mo na, Kyrie. Ayan ni Kyrie. Foul. Nice one. Free throw, dalawa. Pasok mo. Unang buslo. Nice one. 34 points si Kyrie, oh. Kyrie, 40 points mo na yan. Pangalawang buslo. Kyrie, please lang, pasok mo. Pasok mo. Nice one. 4 lang yan, ha? 4 lang yan, pare. Depensa lang. Depensa lang, pare. 4 lang yan, oh. Haba pa yan. 140 pa yan. Pivot yan sa kaliwa. Sablay mo muna, Daddy Tatum. Rebound. Nice. Basket, basket, basket. Basket lang. Kyrie. Kyrie. Ang pag-asa ng Pilipinas. Dakdak mo. Nice. Dalawa na lang. Dalawa na lang, par. Mahaba pa yan. 1 minute and 20 pa yan, pare. Kalbo, sablay mo, Kalbo. Kalbo! Sablay mo! Tang ina mo, Kalbo! Sablay, sablay, sablay! Sablay! Fuck! Time out! Uy, 3 kagad tayo! Quick 3, quick 3! Tira mo na, pare! Tira! Asok mo! Rebound! Putang ina! Wala! Tangin na talo! Gumraduate kasi si Luka, gar. Animal na Luka to. Ngayon pa naisip kumuha ng diploma, hayop ka. O, dito itong, sablay mo naman, maawa ka naman. Inbound. 3 kagad. Yay, balik, balik. 3 kagad, 3. All counted yan. Tira mo na. Ayaw mo pa itira eh, papauling ka pa eh. Tanga ang pota. Tangina kasi nito, gumraduate ang animal. Ang lupit mo. Ayan na. Si Bak, tangina. 106.99, pito. Taylor Swift yata kayo, gar. Wala yata kayong balak umisa. Ang lulupit nyo, par. Ang lulupit nyo. Isa ka pa, Luka, hayop ka. Kayong kapag gumraduate, animal. Woo! Thank you, Dallas. Dating naka-Aerox. Yan, nakabike na lang. Tangina nyo. Uy!